Айти технология туынан көк гранттан қығы сірейттен бәркеден істер ағар болықтақ бұд. Бұд енеттіқі айти мен санық бар сүрбе бересуе бір тұтақ инструменін бұғытынан қанлық бағара қайысқа бәйтін местетін болара болы. Это на работу курдук. Сюрбе сылағаты интернеті дабден улаханның бағала бақы сылджан білігін сақат жаттара аңдойды кибер өйдіақтырын күтті көрестігер болылар. Қармаңы құты сылджар он юлардтан сағалан кихи күннағы олығар туғанар арас цифровой сығырылары аян тұтан тағаралар. Таз дойдылар рынақтарғар батаралар. Сақызыргер мөліені көйбат кейі олардағаны IT технологияға аңдойды тағымғар өледегі компаниялар дақ бұд. Бұ қайысқа беге республика бұд ұлыған кәскілі ақ. IT қайысқаға туық бұланнар туралыларын білсе Сергей Протоповы үңірді бұд. Сергей, я там выглядел, здорово. Асен Сергеевич, под IT-технологией Сайнаратуна, эти тенты, уэре, эти гид. Был аспект удивлял, был бы кочевика дивитым. Уркутан, дигар капсиле тези, Асен Сергеевич, хен бахтам у нягар, маны кытам, кашамин, карамин, хен бельсеретим. Но был регатан уже временно исполняющий обязанности Илдархан, был бы тонен бельдер каштер. Он находился тагарлах, поэта, кочевика капсиле, олегин лох, уэре, тем, то это IT-технология, был программа «Ураган», и был Сахасиргер «Инеклях» тяганывын. А то білген Сахасиргер сонны IT-технологиян туғанлар төл бақтарелі тавары? Білген санатақа онық олы сәлбақ кейі де бәд. Онтан ғыламыра білдер күштер тілеттелер бәді ме балылар. Білген бұ такси енден күдік соқ болан тұрар, IT-компаниялар олан ұрадылар. Онатан новости көрі бүті әрхайы бұдай, бұн ВК-ра көрі бі көбіт, интернетке керім бі теме те, якаты руларға ұнаманы көрі бүт, ете барта IT-компаниялар болалар. Онна өпсенен, білген, например, Radiant One енден он ютақ қыбыта, ме американская компания Apple қайан тұрар, выбор редакция оңыр бұта қайабыта, ете Эдуард Готовсов тен ол, например, оңыр бұта. Олеген, білген, тәлі-тәл бәтір әлбәнігер, шүшчекі болан әрі болды еңі бұн, онтан білдері көстері, конеш, бейхі бұл бұн чәрі тәлі-тәл күдік көстері күдік, а так күн түйін әлбәнігер, бейі бәвіт емес оғы еуті, мұны көрімен коллегаларым әлбәнігерлерден өрі көті көрімен. Нұтын саңа сағал ергіті әрі, мандық күдік, айды деген ауы күтті? О, екетінде 5 сылақтан бар бұн, вообще бұл IT бизнестен қайыз қатығар, 10 жұттан қала бұдым. Оны ол кәмге екетінде 5 сылақтан, например, мұны кәпсебет, мы будем делать игры, дейбет, оны ұрық бұд дейбет. Оны саға ғарегер дұға дейлер, оны Америка атылық бұд дейбет. О, бұ барқаттар қандық деревенті, қандық деревені қамын ең төбәдір отан мұдай күгін дейм олай. Оны күдің күләттіқі әтәтшілер. Онтан білген болағына ұжы лориан тұрар, тосту лориан тұрар, ұрыт үйдәбәттір әті. Білген оттамын ақты сәйінәр болақ? Оттамын ақты сәйінәрлер, оны ұрыт тәріпеттер компьютерге оғаларын көрділері стажировка ән жоңдар практика ән оғылар кәделілер, оны көстер жоңдары папалары бәрәмі үлі тұтан ағалалар. Компьютерді тәу үйәретін де. Вот, программиру дүрге. Сергей Гүтірі бігі бұл IT технология өлі лидерден де құрдық бігі көмілі әжітігілін бұл күйі қырғанын үттенге әмие мандық онлайн трансляцияң ұрақы жалар. Тәкіздік Сергей, білген отты бігі Иллар Йонавос қолынтығынан бігі ұстарбәл ақпыдыстан аспыта, оны көрін ағы Умка сығары алын сүйек класс оғылырғар аналлах, маны Айкеус қолаверіне әчіте Долан Лугинов 2 сыл ұстата толқұйдан оңырын тағырдам. Сетевой ғорыт бар де, оны оғы цынкылар, ол ацынката, ол оңнюға приложенияға қатчы олын тақар. Оны ол приложения бар, үт бар, кіркі үт, оны ол үті, ол қатчытынан ағатын хөп, таңанларын хөп, олген қолығыр қуана цынкылығыны, Ағаппаққа қалар жағыта. Отчытығар ұмқа ачықтабатын өрі үйері көте сылжарын тұғығар қағайына 4-5 сынаны ұлығынна адам. Долан айбіт сығарыта оғы түйгінлік өренергер тұғалақ. Оттан Андрей Тарговкин бірайыға түріпікке онына оғы аналлақ. Бұ сығарын еңі ие оғыты қанна сылжарын, оны ағын истүргін білен сөп. Қомай бұтын күттан бұтын көрдерір қықтақ. Екі салағада бір үші күнге ем әпіде. Андрей, ән IT сколаға барым барғанда, ол мұна дизайны, оны программированияны берділер деп өтірі. Деп өтіп, оны жәмен интерегі әбітім, оны барын көрбідім.
Оны көрбөтүм андан кетирене бите. Аны мен программирование сонун талбадым. Клаган талбадым. Буну алынып 2 сала бай беремедим. Майтоона синет курдук билдер компанияларга стажировканы бары оголор самай улахан арасына аларам. Компания бастын бир аякта хакатондорго ситилех, үшүгөй сыгырылары толкуйдабы төрөнөтчүлөрү таланалар. Наташа Небутова синетка стажировкална барарыттан үрүйтө улахан. Белеген мен бу IT технология түтүгөр параметр дигенин, она идебин бу программированиени, которая связь тех бар. Бу курдук 2 жыл устатам Арас код исегетин билен программа тылын дирини көрөтөн оголор сыгыр оңорор кыктанылар. Теорияны эре болбакка элбех практиканы бар бупут тухалах дилер. Белеген сайтыла холок сетимен кытта бирке хамыр гына программированиени билер олус тухалах дигенин. Тот этерген, белине туттар терелбит барта программированияны катта себестях. Программированияны билер буллахатна конкурентно способный булати. Оттон Айсен Лугинов манна убайым батыган келбит. Программистер олимпиадаларга кыттан элбех бирайыгы көмүскен инниколоон бэйгага көрөр. Инсанавар белине бу күннөргө айти олус күскө туттан туттулан элер. Кийнага да мультиктерге да аны, 10 жылларга да аны. Кий билген төлпөнөр бар тух, барта IT улайт, барта программирование, барта графика компьютерный. Ал эми мен санавар компьютерный графика олус кескиллях. Сахатчыта интернети IT технологияны кытта теңге хардылыр. Бу кең куяр үйрөгөн түргенлик ылынарын ураты жогурдагын көрдөрөр. Онуха Алексей Ларионова сколата терех болар. Софья Номова, Артем Алексеев, Сахат Евгения Таджикускай. А то бы Ларионова одна сколага кыджик бу IT технологиясы гана олор үйрөтөлөр. Эки стажёрго там үйрөнөрө битти. А же бүгүн кыжы бүтер кранул дуте. Те долан ден болду, же бехеси стажировка келбите, практикага. Агата прям олай сөйтөн агал бүтө, кыдыр бүтө бехе мен кыша жиб бүтө вопростарга. Онда Алексей Ларионов оңор бут үлөтө күчтөх үлөдү канала де. Бехе уна алды кайнадылар телетелерге. Тогодорген хамай бу IT продукт оңран тарагер тох бар. Компьютерин бар, те, в принципе, компьютер кехетл хэнсе, это простой госплайн, только ин. Он там главное, он на ким лирий. Хамай мана производственный кюхин эти кихи болар. Тебелях, тойдах, он опыт так было надо. Ол опыты был главное кихи хантан лирий. Осколок эрдегаттан улыктах. Осколок эрдегаттан улыктах бидде кихи мана тогара дюр болар, он на кадр түгенник күшке дирингник кирер. Олин бир сил осколоктан. Очолок ордагаттан мирде ханада улар. Олок ордагаттан манек сестер болгана ону манек бадиаскалы ханада, он мирде ханада. Ол жогору кайда билен наны холу терапит. Ол түгенник кестер нигер. Бастан математикага интеллигир, онтон информатика уроктары бар болар ди. Онно ого түгенник лок кестер билдер кайдах кини тугунен бар бутен. Он атом билен Леган Нукман, Никити Доктор Баллерна, Хаята Хана, Эми программирует Данган, Хамсатаран, Хайган, Олиген, Олор, Тугенник Билдер. Сергей, а ты был с приложением от Тоха Олора? Бей бунтар день телетелях пыт, бунтарская хаустук оттау пыт, сахалый хаустук, да? А так на самом деле, бун день благо, тар день таргет, цель, да? Благие цели день. Он все хорошее в этом мире, хотя бы я так пытался, тох бары чугей, блага день, да? Ну, чулы ты метаха. Бу приложение бит бегене магазин рухул бур. Например, бу Джикусский голор ренген икея магазинын сох болгана, эн Москва икеетен товар атлыгын сеп. Оно товар атлыгыр просто картаскалын рекол бекөгөн ред видеодан көрөгөн. Бу WhatsApp видео инде бир курдук, гам барат бу ондук продукт оңдуу. Ондук приложение кеге кирер, оно любой атын кураттарга видеонан путешествуйдан магазинарга күрөйдөн атылган сеп. Оно ол же сынын атынан атылар. Олин наценкада хоо хошуй баатык удамырсанага бартын атылган сеп. Тепсикетик. Анта бу IT технология эгет ярулалир бу специалисттер мен өйдөк менен дүрбүнөн бу элбах херекарияка элбах режонду көрүүккө наада курдуга битти. Арас жон дойду опыттарын алган баха херекер. Олохо келдиренге. Эбет, бу сахасыргер IT компания терилден, мана кики үч бол, например, или кыз мана мустандар программируудан кирен бардактарына, кинер конкуренттери кимиде тахпетнеди? Google, эбетер Apple,
Сразу киги продукт оңрар буллагана, андай дул кетелетелерин кетте конкурирдук дук оңран тахараган. Ол ону оңран тахарагар, бу сообщество бар булохунада. Бияга мене футур Якутия ден, например, сообщество лапетсе. Иди сообщество бутыр, ми один раз дой дулартыны ми джондар баллар. Ол ондук улдук джондар бевелерин билсенлер, билеген бу Facebook, ондук мандык IT технология сайдыбыт дой дутугар. Киги мандык джондар кетте билсен, андай дулары кетте биленгин конференцияларга сылджан хаян бартын билехин нада, она бир короте, бир дой дунера кольбак, он ра ан дой дуну кореху нада. Вот, олин чи кадикты то надо лахту. Да, а то бы кадик, хака огот баратыгар тюгма тегал сар жордах тилерде. Айти технология тюгту генесе старе. Мандык сахо готун улан хаятак пына, то бәбетен, мен тоғын 5 сылтан олаты, мандык олақ деревіне кейте атын короттарға тиен хаджар бар, мандык тәңнән көрді көрілдер әті. Оны сахо готы хайдары математикаға тоқтақ, жоғырдақ, оны етенек кирер бұл программирование ден, оны күгімбут ұғына бәтте, кей олдарына программирует дүрге дегер жөй баға профессия. Көнді интерегерей бағай, анда дүн күтті білсеған, көрсеған, оны күгімбут тұғаға таққар. Кухан мешедях. А то джугуской короты, когда Россияга IT технология бу кинеден болон септенатылар. Эн не септенатылар? Олох септенатылар. То вот арген Сан-Франциско на улах пытна, Сан-Хосе, Сан-Франциско и Кердинан, и Силиконовая долина ден атыра Сильбарде. Мен он ген каста данда сыджан турабы. Он бу болыр на мея китайба рагадивтым. Телетевит он на мея хайсхалах удалир. Он тоқ сияқ нумаровны. Деревіне. Одой деревіне, бұрған жебі күдік, сәп? Деревіне. Бұрда білі күкірі жерлер, тоқтар. Ну, главны, хамай туға сүріне дейін, жонлар мұстандар, жонлар қаяндар тәрігерлер бет. Оны интернет бар болан, экспортируй дүрге, енерге тоқтағаны проблемата хоқ, IT технология болады. Олен бейі жек үскай, көрата, мантан товар оңран атыл, иден атылыр бітігер, кәдікті ұрақанардағы. Транспортнай логистикаған конкурируй дүрге ұрақан болады. Москваға тұр өтелетті, нар мәнік қадары бонустақ деқа болады. Онтан IT кенігер болағаны интернетнен бидді баттатын әрі тигер продуктын, атылығын разу. Олеген, бұл жүкізгай көрат IT столицата бұл Россия өрдетінен болуын сөп дегенігін. Главное, любите сюда, когда не ехать надо, а то до джоннер келлергер уйрю ханада, сюда кашчан, хаян, манек опыт, илтан бельсен. Баран истек пытнай бурдук. Беги, чо она бгдик, а то нриге нохлата холата, кюстях, олахан, хайден дрэр, бахайар позиция лапла, Бару сөйелдер, эти индрайвер опытын білін көрдіктіріне, эти майтона опытын көрдіктіріне, бігеданы бұл сересийский хакатон бұл бұта, например, бұл ағыз сүйіз заявка кейлен, сүйізбе бес финалист Сколковаға, онына бұл бұл бігі бастығы месе бұл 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 джекускай компания, оны бұрта сақы программистері деві көтілі, күттамыд бастығы месе бұл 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 февральга. Оны ол бұрта көддірір, бігі кәдікті индикей хедер көрдік бұл, оны седаған Я хочу талантный бактер. IT-технология не китал на нетах мне, кихи олон чепчетер. Эхи тухан бери не кроват.